Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut amigartoorfiusussatut siunniussaasoq Inatsisartut siullermeerlutik oqallisigaat. Siumut aamma Inuit Ataqatigiit amigartooruteqarnissaq isumaqataaffiginngilaat. Taannaana uniffigigipput isumaqaratta aningaasanik inatsisiliortariaqartugut amigartoorutitaqanngitsumik tunngaviusumik. Aamma Kujataani kilanneq ajornartorsiutaasoq nutaarsiassiissutigissavarput, pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasanut inatsisissatut aappaagumut siunnersuut 183 millioner koruuninik amigartoorfiusussatut siunniussaasoq Inatsisartut ullumi siullermeerlutik oqallisigaat. Partiilli annerit marluk, tassa Siumut Inuit Ataqatigiillu, amigartooruteqarnissaq isumaqataaffiginngilaat. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut una aappaagumoortoq Inatsisartut ataatsimiittarfiani siullermeerluni oqallisigineqarpoq. Amigartooruteqarnissarli Naalakkersuisoqatigiit partiivineersut isumaqatiginngilaat. Taannaana uniffigigipput isumaqaratta aningaasanik inatsisiliortariaqartugut amigartoorutitaqanngitsumik tunngaviusumik, taamaalilluta coronakkut allallu siunissami eqquigaluarpata taava sillimanerusinnaaniassagatta. Illuatungiliuttuneersut aamma taama isumaqarput. Peqataaffiginavianngilarput. Oqimaaqatigiinneq missingersuuteqartariaqarpugut aammalu nunat avataanut attartorneq ernialersorniarneqarpoq. Oqaaseqarneqartut malillugit allaatigisallu malillugit qaffasissorujussuunissaanik ilimasaarerpalaartinik oqaasertalerlugu. Illuatungerluinnaanilli aningaasanik attartornissaq Siumumit isumaqataaffigineqarpoq. Ullumikkut annertunerusumik attartuaqanngilagut, taava karsi immersinnaavarput nunani allani attartornitsigut, inuiaqatigiillu taamaalillugit assakaasui ingerlatiinnarsinnaallugit. Aningaasanummi inatsisissatut siunnersuut qiviaraanni quppernerpassuupput. Aningaasallu sumut atorneqassaneri pillugit siunnersuuterpassuaqarpoq. Taamaammat inuiaqatigiit naatsorsuutissarput uaniilerpoq. Sunik aningaasanik suminngaanniit sipaarniassappat. Taamaammat arlariinnik Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma siunnersuuteqarpugut ingerlatsinikkut sipaarnissaq aamma eqqarsaatigalugu. Iluaniipput suliniutit pitsaasorpassuit, tamakkorpassuillu isumaqatigaagut, kisianni soorunami aamma arlaqarput allanngortissinnaasagut, nulimullu killissinnaanissatsinnut aqqutaasinnaasut. Naalli sipaarniarfissat siusinnaaneri erseqqissumik oqaatigisinnaanngikkaluarlugu Siumumit suliassat kissaatigineqartut 20 oqallinnermi saqqummiuppai. Siunnersuutimmi aningaasaqarnermut naalakkersuisumut isumaqatiginniutaaqqaartussaanerarpai. Inissisimanerput pitsaajunnaassaaq, oqarutta uku ukulu peertariaqarput, uku ukulu ajorput ilaalu ilanngullugit, taamaammat inuiaqatigiit utaqqilaartariaqassapput. Inuit Ataqatigiinniillu isumaqatiginninniarnissamut siunnersuutit kissaatigisatik qulit saqqummiutereerpaat. Sipaarniarfiusinnaasullu allat qulit aamma saqqummiullugit. Tassa allaffissornikkut sipaaruteqarniarpugut ingerlatsineq eqqarsaatigalugu. Taassuma saniatigut nunat avataanut kiffartuussinermut aammalu siunnersortinik aningaasaliissutit 400, 500 millionit missaanni inissisimasut ilai sipaarneqarnissaat siunnersuutigivarput. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut oktoberip 28-anni aappassaarneerneqassaaq. Coronavirusip Danmarkimi tuniluutipiloornera peqqutigalugu nunatsinni killilersuinerit ullumikkut atuutilersumit sukaterneqaqqipput. Takornariallu tikillattaalersimagaluartut killilersuinernik sukaterinerit peqqutaallutik ikilissangatinneqarmata Nuummi akunnittarfimmi Hotel Hans Egedemut kingunerluuteqassasoq pisortap Jørgen S. Bay Kastrupip oqaatigaa. Det her værelse forventer vi også vil være tomt de næste par måneder. Ineeqqat ima isikkoqartut qaammatini tulliuttuni inoqarnavianngitsut maani pisortap naatsorsuutigaa. Angalanissamummi malittarisassat Naalakkersuisunit sukaterneqaqqipput. De nye karantæneregler. Tikinnermi angerlarsimaannarnissamut piumasaqaatip atuutilernerata kingunerisaanik oktoberip qaammataanut inniminniinnikut ippassaq ualikkulli taamaatitsiinnarlutik nalunaartaqattaarput. Coronavirusimmi nunarsuaq tamakkerlugu tuniluunneranik peqquteqartumik angalanissamut malittarisassat sukanganerusut ullumi atuutilerput. Ja, det værelse her forventer vi jo også være tomt de næste par måneder. Taakku ilagaat nunanit allanit tikittut tikinnerminni ulluni tallimani 14-iniluunniit angerlarsimaannarnissamik piumasaqarfigineqalerneri. Det er for dyrt simpelthen. Tamanna atuisutsinnut akisuallaarpoq, taamaammallu nunatsinnut angalanissartik kinguarterrappaat, taama uagutsinnut kingunarlutsitsivoq. Det er Hotel Antiget. Goddag. Akunnittarfimmullu inniminniigaluarsimasut taamaatitsiinnarnerisa kingunerisaanik akunnittarfimmi sulisunik soraarsitsinissamik kinguneqaleratarsinnaasoq Hotel Hans Egedemi pisortap oqaatigaa. At vi bliver nødt til at reducere vores Sulisutsinnik ikilisaasariaqalernissarput pisinnaavoq, tassa sulisunik soraarsitsisariaqalersinnaavugut imaluunniit sulinngiffeqartittariaqalerlugit. Aningaasartuutigut aningaasanut isertitatsinnut nalimmassassagutsigit taamaaliortariaqalersinnaavugut. Taamali pisoqassanngippat Naalakkersuisunit sulinermik inuussutissarsiortunut ikiorsiissutit ullumikkumiit atuukkunnaartut sivitsorneqarnissaat Hotel Hans Egedemi pisortap kaammattuutigaa. Fordi så vil vi give vores medarbejdere en helt anden tryghed, end de oplever i dag, fordi Taamaasiornikkummi sulisugut toqqissisimanngitsut toqqissisimanerulissagaluarput. Endnu en aflysning. Naalakkersuisut sulinermik inuussutissarsiortunut ikiorsiissutaat ullumikkumiit atuukkunnaaraluartut takornarialerisunut inuussutissarsiortunullu ikiorsiissutit decembarip ulluisa 30-annut killeqartinneqarput. Soraarnerussutissiaqalernissamut aaqqissuussinermut peqataasussaatitaanermi 2019-imut tunngatillugu akiliinissamut piffissaliussaq oktoberip qulingiluaata tungaanut sivitsorneqartoq akileraartarnermut aqutsisoqarfik paasissutissiivoq. Sivitsuinerup peqqutigaa innuttaasut amerlasuut soraarnerussutissiaqalernissamut aaqqissuussinermut peqataasussaatitaaneq pillugu ukiumoortumik naatsorsuut ima kingusitsigisumik tigusimammassuk allaat aningaasat 2019-imut akiliissutaasussaasut akilernissaannut naammaginartumik piffissaqartinneqarnatik. Soraarnerussutissiaqalernissamut aaqqissuussinermut peqataasussaatitaanermut akiliisimaguit uppernarsaatit assigiinngitsut sisamat akileraartarnermut aqutsisoqarfimmut nassiuttariaqarpatit. Ittoqqortoormiini qilalukkat qernertartassat 40 tamakkerneqartut piniarnermut naalakkersuisoqarfik ippassaq nalunaaruteqarpoq. Qilalukkat qernertat pisarineqarsimasut nalunaarutigineqartut 32-upput. Pisarineqarsimasullu 36-ullutik. 2019-imi arfineq-pingasunik sippuisoqarsimanera aamma ukioq manna qilalukkanik sisamanik sippuisoqarsimanera naalakkersuisoqarfik nittartakkamini allappoq. Naalakkersuisut qilalukkat qaqortat qernertallu illersorneqarnissaat pillugu kommunini pisassiissutinik appaasinnaatitaapput. Taamaammat ukioq manna sisamanik sippuilluni qilalugarneq 2021-mut pisassiissutinut nalimmassaanermik kinguneqarsinnaasoq piniarnermut naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Nallukattat nutaat atorlugit meeqqat eqqakkat pillugit ilinniartinneqassasut avatangiisinut naalakkersuisoq Jess Svane tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Eqqakkat pillugit nallukattat nunarput tamakkerlugu atuarfinnut tamanut nassiunneqassapput paaqqinnittarfiit allat assigisaallu soqutiginnittut ilisimatusarnermut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmut saaffiginninnermikkut nallukattanik pisinnaasapput. Eqqakkat pillugit nallukattani siunertaavoq eqqakkat ajornartorsiutaanerat aammalu qanoq iliorluta tamatta pinngortitamik paarseqataasinnaanersugut pillugit nuannersumik meeqqat inuusuttullu soqutiginninnerulernissaat ilisimasaqarnerulernissaallu. Eqqakkat assimut iginneqartut tammaanarneq ajortut takutissallugu pingaaruteqarpoq. Avatangiisinut naalakkersuisoq Jess Svane oqarpoq. Akilanneq Kujataani ima ajornartorsiutaatigilersimavoq allaat nakorsaataasinnaasut amigaatigineqalerlutik. Nanortalimmi ilaqutariit pingasunik meerartallit ukiup ataatsip ingerlanerinnaani tallimariarlutik kilassimapput. Iluamillu nakorsaatissaqartinneqarnatik. Kilannerup ungillerineq malitsigisarmagu Nanortalimmi ilaqutariit pingasunik meerartallit ungilatsitsiuilernerannik kinguneqarpoq. Siullermik uiga ungillerisalerami ingattasup unissinnaarpianngitsumik. Uiga malinnarnerpaagallarpoq assut ungillerisarami. Nanortalimmi ilaqutariit Anthonsenikkut siorna aggustip qaammataanili kilattualersimapput. Ingatsikkaluttuinnarami. Taavalu soorlu amigisseqqikkaluarluta amerloqqikkiartuaaratta, malinnarseqqikkami. Marina Anthonsen Nanortallip Atuarfiani tiimileriuvoq kilattarninilu suliffimminut allaat sunniuteqarnerlunneqarpaa. Suna tamanna akkalluagami taannappaat. Soorlu sulinngeqattaartariaqarpunga. Ulapiinnangaaramalu taama pingasunik tulleriiaqqinneeraqarama. Ajoraluartumik massakkut allaagaluarpoq kisianni kinguni piluisa ilagivaa soorlu uanga stressilernera. Taamaammat kilak nungutikkusukkaluaqigamikku nakorsiartarsimagaluarput sulili ulloq manna tikillugu amerluttuarput. Nakorsiarama qangalili aamma oqartarami soorlu nakorsiarnerit immap tamaasa natserratikuluusoq inuit sineriak tamaat. Nakorsaatissaq qanngikkallarpugut tamakkiisumik pissutigalugu amerlasimanersoq natsertik kisimiisimannginnatta maani illoqarfimmi aamma tusaqqammerpara Tasiusami peqartoqarsimasoq. Kilanneq Kujataani nunattalu sinnerani ajornartorsiutaasoq tusaamagamiuk ajornartorsiutaanera ikioqatigiinnikkut millisarneqarsinnaagaluartoq Marina Anthonsen isumaqarpoq. Uanga kanngusoqqaarnikuugama ila peqaqqaaleratta soorlu nuannermani. Qaangissagutsigu aamma ila, aamma suleqatigiippasittariaqaratta uanga ilaqutariaqaannartuunngitsoq kisianni aamma tamatsissami. Kikkut tamarmik peqanngitsullu. Ammasumik tamatta eqqartuisariaqaratta ila qanoq. Ikioqatigiilluta arlaatigut ila tamanna anigussagutsigu. Kilannerup ajornartorsiutaanera pillugu peqqinnissaqarfimmiit akissutissaqartitsiniarnerput ullumikkut iluatsinngilaq. This is not going to end well. USA-mi præsidentimut qineqqusaartut Donald Trump aamma Joe Biden TV-kkut siullermeerlutik oqalliseqqaarput. Oqallinneq ilimagisatulli qineqqusaartut akunneranni oqaterujoornertaqarlunilu imminut nipangerseqattaannertaqarpoq. Naallu politikki pillugu oqallittoqarniaraluartoq aamma inuttut imminut saassuteqattaattoqarluni. But you I just wanna make sure. Kisiannimi isumaqataavusi, sallutuujuvutit, atuaqatigisimasarni kingulliullutit soraarummaarnikuuvutit, siulliullutiunngitsoq. USA-mi siuttussatut qineqqusaartut oqallitsinneqarneranni ammip qalipaataa pillugu immikkoortitsisarneq covid-19 Trumpip akileraarsimannginneranut tunngasut ilaatigut eqqartorneqarput. Qineqqusaartulli imminnut qajassuutinngivipput. Folks, do you have any idea what this clown's doing? Ukorsii, una klovni tamaani sunersoq nalunngilisiuk oqaluttuutissavassi. Inunnut peqqinnissap tungaatigut ikiorneqarnissamut pisariaqartitsisunut iluaqutaanngivippoq. Inuimmi 10 millionit peqqinnissakkut isumagineqarnerat unitsereerpaa. Employers because of his recession. Number one. Number two. Hongkongimi tamatta oqartussaaqataanerannik sorsuutiginnittoq Joshua Wong siorna oktoberimi akerliussutsimik takutitsisimanini pillugu eqqartuussaassalluni Hongkongimi ullumi eqqartuussiviliarpoq. Wongip Hongkongip Kinallu aqunneqarnerat isornartorsiorlugu akerliussutsimik takutitsisimanini pillugu eqqartuussaavoq. Ukiullu arfinillit tungaannut maanna parnaarussaassutigisinnaallugulu. Perumi coronavirusimik tuniluuttoqarfiungaatsiartumi nakorsat allallu peqqinnissaqarfimmi sulisut suliatik nalunaaquttap akunnerini 48-ni unitsikkallarlugit ataatsimoorput. Taamaaliorput ulapinnerulernerminni aningaasarsiatik qaffanneqaqqullugit allatigullu aningaasatigut piumasaqarlutik. Peqqinnissaqarfimmimi sulisut nunarsuaq tamakkerlugu tuniluuttumik nappaalasoqartillugu aningaasarsiaat ajunngitsorsiassaallu qaffanneqassasut Perumi naalakkersuisut upernaaq neriorsuutigisimagaluarpaat. Tamannalu eqquutsinneqannginnerarlugu kattuffiit ilaat isumaqarpoq. Nick aamma Josefip nuuteeraliaat DVD-talik isinnguavit saqqummersinneranut atatillugu erinarsortartut saqqummersitsisut Josef Lund Josefsen aamma Nick Poulsen ullumi ilassinninnissaminnut piareersartut alakkarpagut. Operamik erinarsortartutut ilisimaneqarluartoq Josef Lund Josefsen erinarsortartorlu siullermeerluni nuuteeqamik saqqummersitsisoq Nick Poulsen ullumi ilassinninnissaminnut aggersaanikuugamik ulapipput. Siullermeerlunilu saqqummersitsisoq pissangavoq. Pissanganaq. Ingapoq una piareeriartuaarnera, siullermik aallarteqqaaratsigu una nuuteeraq suliaralugu pilersaarusiorlugu. Imanna pissanganarpallaanngilaq. Taava kisianni piareeriartornerani aatsaat pissanganarsiartuaarnera tikittullu, ukua CD tigullugit imatut, aatsaat pissanganarsivoq. Anorangusupimmanga kisimiillunga maaniittunga. Anorangusuernera timinni malugalugu. Taakkua erinarsuutit erinnallu nuannarineqartut taakkua nunatsinni ilisimaneqarluartut. Toqqarsimavagut, uagut namminerlu soorunami aamma taakku nuannarigatsigit. Taava allatut uagut periuseq atorlugu saqqummiukkusukkatsigit taamaasillugu immiuppagut. Silarsuaq takuiuk Siiva Fleischerip taalliaa erinniaa. Nunarsuaq inuuffigaakkit. Taanna Martin Løvstrøm aamma taalliaa erinniaa. Billy Lynge isinnguavit. Ole Christiansen aamma erinniaa taalliaa Arnarulinnguaq ilaapput. Nuannerunaq. Nick aamma Josefip nuuteeraliaat DVD-talik isinnguavit illoqarfinni assigiinngitsuni qaqugu pisiarineqarsinnaalissanersoq Facebookimi nittartagaani Nick aamma Josefimi paasiniarneqarsinnaavoq. Ullumikkut nutaarsiassaatigut tamakkuupput, eqqaamallugu nittartakkatsinni knr.gl-imi nutaarsiassat allat atuarsinnaagakkit. Aqagu taamaalinerani isiginnaaqinniarisi, unnussiorluarisilu.